Die brawd chdi'n drwm. Bocsio, neu fel maen nhw'n dweud yn y bala, paffio. Dwi wedi dod i clwb bocsio Porthmadog i glwad mwy am y sport. Wel, dwi yma'n port, clwb bach o sir gwmpas lle. Mae pobl port yn punch monkeys. Hynna dwi wedi clwad. Just gobeithio bod o ddim yn trap, bod fi'n mynd i cerdded i mewn i fanna a maen nhw'n mynd i rhoi styd iddo fi. Ia, dwi'n gwybod beth am bocsio, edrych ymlaen i gael bach o training. Fy hyfforddwyr hitio ydy'ch brodyr Humphreys. Cafan a Ben, a beth di boxing nicknames chi? Gynna ddim, really, guys. Y gwrsach, dwi'n gael galw i Butterbean. Butterbean, ia. A dwi'n alw ni'n dau Butterbean gynnar. Do, nes i alw nhw'n dau Butterbean gynnar. Oedd yna bach yn harsh oedd. O, iawn. Cos da chi'n hogia blewog. I rheini sydd ddim yn gwybod, mae Butterbean yn paffiwr mawr moel nath bocsio yn WrestleMania 15. Ti wedi gweld Butterbean? Do. Boi masif. So, ti'n gwybod, da chi'n hogia blewog o Porthmadog. Da chi wedi agor yr boxing club? Ie, clwb bocsio. Clwb bocsio. A da chi wedi gwahodd fi yma heddiw i be? I gleinio chdi. Na, i dysgu chdi sydd i bocsio. Da chi'n super heavyweights. Dwi'n heavyweight i. Super heavyweight. Heavyweight i, ie. Dwi'n Ben y super heavyweight. O, oce. Pan ti'n trymio lawr, ti'n just heavyweight? Just heavyweight, ie. Ond ti'n mynd i gael ffeit eich stipyn, ta? Da, es November, dwi'n meddwl, ie. Eich November, so ti wedi bod yn... Super heavyweight, oce. Super heavyweight, eich stolig. Gyd i hwnna gyda, ge. A beth yw'ch diet? Da chi'n bit of chips? Da ni'n flippio logio chips na. Seafood, ie. Angen y carb load, ia? Ie. Sweet potato fries, de. Oh, yeah, mix it up. Ie. Yeah, potato waffles. Watch o bita dwylo chdi wedi wneud, chos bod nhw'n goch, yndi. Ie. Dwi'n mynd gael y problem yna. Ie. Na. Chyn beth, mae'n siŵr bod chdi ddim yn bita dwylo chdi pan ti'n gael fatha... Sausage, oedd. Sausage, ie. Chdi sausage yn gydaeth? Oes. Pan ti'n bita sausage amrwd, ie, Ben, ti'n mynd accidentally bita bysir chdi na gwaith. Na, dwi'n gael smario fo hwn, ynddi. Gael smario fo hwn, ynddi. Dwi'n poeni bach i gwir am heddiw. Ti'n mysio poeni, bydd yn iawn. Gwni bach o hwyl ag treinio galad, e? Oce, wel, o'n i amdani, lle, ia? Ie, definite. Chi ddangos fi o gwmpas. Accident book, please do not remove. Lle mae o? Back to port. Back to sport. Back to port. Back to sport. Back to port. Rwy'n y jigsaw bach. Cwchtans neis. Oga? Iawn, lwcio'ch belt. Neis ni. Lle gys ti fel bwchtans? Dyna Jacobo, met. Jacobo. Classic banter. Na lle gys ti fel gwyr? Nes gyda fo Chester, efo'r British gyda UBH, British Championships. Class. Gyda'r opponent fi, gyda fo second round. A be di belt chdi? Wells title di hwn, yn bocsio. Waw. Ie. Dwi'n am y ffitio. Na, di, braidd i fach. Dwi'n meddwl, dyn nhw'n disgwyl fi curo fe, so bod nhw wedi cael seis i llai. Cos da chi 2 unit yn dach. Nice o, met. Diolch. Ie. Rhoi menig ymlaen. Rhoi fi ar edge, braidd. Chi fo headguard chdi? Nes i'n rhoi headguard i fi? O, na, chdi eisiau edrych chdi. Body shots. Body shots, ie. Just body shots, ia? Ie. Diolch i ddiw am hynna. Reit, mae hwn yn hongi off y to, beth o? Nawr, mae'n gweld hwn fatha siap na body bag. So na'r farch chdi mynd dan y ribs a falle so mae'n siap na person. Mae eitha cyrfi, yndi? Figure 8. Ia, dwi eisiau gweld beth ydych chi'n neud. Reit, so ti'n chi'n neud dipyn o bethau, so ti'n dechrau off yn jab. Jab. So jab. Jab. Ti'n chi'n mynd jab, hook. Hook. O, lle mae'n bach y swing yn efo. Ti'n bach y swing, ia? Ia. So dyna fo o'r gad o hyd, e? Jab, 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 hook. Ne, uppercut. Combinations. So mae yna combos. Oes. Fatha Street Fighter. Oes, da ni wedi ateca, ne? Ia, be di'r combo gorau chdi then? Be di'r ff sma ti'n neud? Just yn adlu, ia, trwy fo. O, so ti'n pawb tro ti'n eisiau ti'n anadlu allan? Ti'n trio, dweud. So ti eisiau go, Gareth? Na, fo yn y bag, ia. Ie, barod. So, just 1, 2, ia. Paid yn mynd efo gwyniaw? So, hook. Mae'n rili mynd amdani a ti.
Oh, mae'n vicious! Trwy'n cosi. Oce, Bain, ti'n gwisgo'r menig na? Pads di hyn, so allan ni wneud one-to-one gwaith efo bobl i pwsio nhw gletach a balli, allan ni pigo fyny ar bwyd. Mae'n fwy o simulated fights na beth i punching bags a balli. So mae'n rhoi mwy o movement i chdi na punching bag? Yndi. So, lle chdi weithio ar speed nhw, power nhw, ar combinations a balli, wrth symud o gwmpas. Oce, wel, gai weld o in action. Cafan, ti'n barod? Cut a hook, iawn, fel o caw. 1, 2, 3, iawn. 1, 2, 3, 4. Fasach yn anted. Ato, fasach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, iawn, go. Ato, anted. Fasach, anted. 1, 2, 3. 1, 2, 3, to. Roedd yr amser wedi cyrraedd I fi ddangos I nhw be o'n i'n gallu neud. So jab, just jab syth ymlaen o'n really galad, iawn. Greit arm, ia. Mor galad yn gyllu chdi, iawn. Iawn, oce. Aggression I gyd. Barod? Iawn. Go! O, hwnna dda? Nagwyd. Gyd ti lot o waith I ffindio'r aggression chdi. Iawn, oce, no i creu'n arall. Oce, iawn. O, na wellgans, touch bach well. Bach mwy o power yn hwnna. Dal mwy o'r cath na monkey, met. Curious George, yn pwyntio well, yndi? Na wellgans, ato, ti? Ato, na wellgans. Na wellgans. Come on. Mae'n heavyweight, so i'n pwyntio well chdi. Cwrwch fi allan. Go on. Cwrwch fi allan. Chwe. Oh, flippin' heck. Sain. Ti da yma? 8. 9. 10. Ti gael real feel sparring session o'r lads. Hit your pads a bethau. Hit your pads a galad. Sorry. Bod yn maen nhw'n dweud bod fi rhaid boi rhaid. Bain yn dweud bod i hitio caletach na cafan. So mae hynna'n big compliment o hynna. Damn. Ar ôl tynnu'r menig, roedd hi'n amser am bach o wet. Aw. A cardio. Di o'n dod? Mae hwn yn pwysau mwy na Bain. Na. So, wen, deithon ni am eich speedball? Mae'r brawd arall wedi cyrraedd. Mae'n explainio hyn, really, yndi? Achos mae'r twins yma, dyn nhw methu neud o, maen nhw'n dweud. Yndan, ond dyn eisiau gadael ôl neu rhywbeth dys. Fine, dan no coaches. Un bangach calad yn diwedd. Stiwrffan o dde. Just i ochfan off. Cyn mi goba? Ie, na, go. Na'n rôl gadar I chdi. Rôl gadar I chdi. Ie, ideal. Na i sefyll a'ch gadar. Barod? Go. Speedball! Se oedd hwnna? No bad, gan. No bad. Diolch. Are you the tiger? Watch it in! Watch it in! Gyd yn ôl, myn. Gyd yn ôl. Go, hit. Cym hynna! Cym on! Cym in! A mae hwn I chdi Uncle Raymond! Ti barod? Ar ôl y speedball a'ch bags, o'n i'n barod am ffeit. Au. Brec! Diolch I chi am gael fi yma yn clwb bocsio, Porthmadog. Da chi ar Instagram? Yndan. Da chi'n dilyn fi ar Instagram? Na, dan. Oce, Gareth efo 7 ydy o. Be da chi? Wen efo 5 w. Classic, so checwch allan clwb bocsio Porthmadog. Mae'n arfa mal, Ie. Ei, edrych ymlaen I ffeit gyntaf I feid. Pwy dylai fi gwffio? Curious George. Curious George, dwi'n meddwl. Ie, chimp on chimp action. Ie, King Kong, mwy seis chi, dwi'n meddwl. Curious George gyntaf wedyn King Kong, ie. Mae King Kong yn super heavyweight. Dwi'n meddwl bod... Bad the water. Ysio fi gwneud call-out yn ebrych rhywun arall?
Hazel. Mae'n call out i Hazel Humphries, y man. Hazel Humphries. Na, swn i'n sa'i mal i chdi. Hazel Humphries. Dwi'n dod amdano chdi. Dwi wedi rhoi styd i dy blant i gyd, a rwan dwi wedi rhoi styd i chdi o Monster. Yeah? Yes, what's on? Yeah, Hazel Humphries, you're going down, bitch.